Yeah, man. Glory be to the Most High, give thanks to life. Burn it down to the ground. I've throw back the first part of this movie already. So, but yuh never get the second part. Yeah, Blind by Love, that part a go just concrete. Every part is a hour and odd. See mi good watching pon the Sunday day, yeah. Yeah, man, we have a movie finish, but it's taking too much time on the computer. I guess we need next laptop weh move faster, but fi now we work with what we have, and it a tell mi seh like 12 hours from now, and that go be like tomorrow morning, so we nah worry about that. So must give a movie watch back today, so if yuh nuh subscribe, subscribe. If a first yuh watch it, leave the comments. If a even second time yuh watch it, I think it's a good movie, put a lot of work in it, so nuff love. Yeah, this do from Negril, yuh know what I mean, Richie and all of it, yeah, yuh know, when we a do the whole network from West Side, Jamwood City. Now we at Jamwood Studio. Let's go. Richard Brown Flicks, Curious King. I'm blind, I'm blind, I'm blind. I'm blind by love, but I'll be fine, my love. My kindness defines. Mi tired, man, a that mi tired, mi tired. A heap a broke foot, yeah, that foot a when a broke tired, come like a feel like a heap broke. Babes, pass mi phone deh fi mi. Wah yuh want di phone fi do? Memba seh mi haffi call dung a station fi mek mi can mek a report so dem can find out a who do mi this. Speaking about report, yuh know seh when mi a come from doctor, mi did a think about di insurance lady. Mi seh yuh hand broke and yuh foot broke, yuh know. But wah yuh mean by that? Just tell dem, memba seh yuh work pon construction, so yuh can tell dem seh yuh drop off a ladder and get some money and a more money. 'Cause yuh hand broke and yuh foot broke. Wah yuh mean we can get some money? Just tell dem seh yuh drop off a ladder. Memba seh, yuh know, tell her seh construction work yuh do. So, if yuh tell dem seh yuh drop off a ladder, yuh can get di money. And a hand and foot, some more money. Ah, babes, mi nuh really think seh that safe fi do, yuh know. Once yuh call yuh boss and tell yuh boss seh, tell dem seh yuh drop off a ladder, wi work out good. Baby, memba seh yuh know, man, wi want money, yuh know. Wi want money. And yuh want baby. So wi want money. And wi nah go work. So how mi a go get money? Memba seh mi nuh work, yuh know. And mi cyaan go work now 'cause a mi haffi go tek care a yuh. Alright, alright, babes, alright. Just call di insurance lady. Call her. Call her. No, yuh call her. Yuh call her and tell her what. Hello? Miss Candy? Good afternoon. A Crystal, Benji woman. Yuh know seh though mi did a call yuh fi tell yuh seh though, mi boyfriend, him drop off a ladder up a site, and wi a wonder if wi coulda come fi likkle insurance money now, 'cause memba seh wi did a pay. Yeah, him did a work and him drop off a ladder and him hand and foot broke. Oh, so yuh haffi gone go, yuh haffi talk to yuh boss first. Okay. Oh, alright. So wi can go there tomorrow, man, and then after that wi can continue di processing. Alright. Thanks. Baby, she seh she haffi gone go down a yuh workplace first, though. Alright, alright, to go see if a really drop a drop off a ladder. Alright, alright. Mi haffi go call mi boss and tell him. Mi call him, mi phone. Convince him. Yo, Fire. Yeah, man, a Benji. Yeah, man, mi a come link yuh right now. Mi know, yeah, man, mi know seh from when yuh nuh see mi, mi a come link yuh right now. Mi a come link yuh. Alright, 'cause mi have something mi waan talk to yuh about, seen? Alright then, alright. No, a yuh. Mi nuh too can move. Yuh come link mi. Come link mi. Mi deh a mi yard. Just come gi mi a one link, seen? Alright, alright, cool. A man know yuh woulda reach. 'Cause mi nah care, yuh know. Alright, alright, babe. So Fire seh him a come link mi. Come in. Babes, yuh friend here. Daddy, a wah happen to yuh foot, man? Bwoy, yuh know seh a some youth ambush mi, bredda, and bruk mi and bruk mi foot. Tell yuh seh world nuh normal, yuh know, bwoy. Yuh call mi seh fi come check yuh right now, so mi a come gi yuh. Mi nuh tell yuh no seh dem a ting yuh call mi seh, yuh bwoy, yuh mash up and yuh dem ting deh. Yeah man, yeah man, mi mash up, man, and not only dat too. Mi and Moms inna whole a likkle one reason. And she when a seh to mi seh, bwoy, she think di best ting fi do a don't report it to di police, because if wi report it to di police, wi nuh have nothing fi get. Di best ting fi do a fi call insurance lady, cause wi a pay insurance, yuh know. So di reason why mi really call yuh still a fi, if she come down a your place, yuh just tell her seh, yo, a drop mi drop off a ladder and bruk mi hand and bruk mi foot, yuh see mi? I nuh really tell lies still, yuh know. But different circumstances still. So if a dat a di case still, because mi know how juggling go, yuh know. Because mi know how di country set. Dem a police yah, yuh know. Dem nah go find a whole lick, yuh know. Because dem only find people who dem want fi find still. Yuh know what I mean? Just like when di likkle bwoy seh something bout di Prime Minister, go, yuh can lock up yuh woman and yuh curfew or whatever, and dem find him by 2 minutes time. But fi yuh case nah go solve, because yuh nuh important. So if a dat di case deh now, wi haffi look out fi yuh still. Know yuhself, man. Anything in di way, yuh haffi tell dem. Weh yuh want mi tell dem directly? Just tell her seh, bwoy, when deh a work, and mi a climb pon di ladder and mi drop off, and mi foot and mi hand bruk. Yuh see mi? Cause wi haffi mek sure seh wi secure likkle insurance money. Cause mi nah go can work, and Moms haffi get tek care, yuh see mi? Yeah man, a simple mathematics, man. Wi part di ladder deh, yuh know, right pon di house it catch, yuh know. So from dem forward, mi a seh, yo, yuh see right pon di ladder deh, a some steel go pon di house top fah, and a come down. Cause wi have some steel deh, because show di, anybody come, mi show dem even di steel, and seh if dem think a lie, yeah, mi a tell, go climb pon it and see if dem nuh drop and bruk fi dem rass too. But anyway, but yuh know how it go, yuh know how di ting go. A simple maths, man. Yuh understand? But bwoy, Moms a tek care a yuh though, cause mi see mi rub down yuh head from mi come in. Bwoy, mi a tell yuh seh she treat mi good, bredda. Mi couldn't expect better. I swear. Hand and foot bruk and she a tek good care a mi. Yeah man, yuh see, some a di time people show up dem colour when a time fi show up dem colour still, so. Yeah man, bwoy, mi a tell yuh she good to mi, bredda, I swear. Babes, mi a look bout something here. Yeah man, look. Mi a cook yuh favourite. Yeah man, look bout something fi mi. Thank yuh, baby. Mi soon run off back go look bout fi mi woman. Yeah man, so how fi yuh lady? She deh a yard deh, man. Mi have somebody a tek care a her because she soon have pickney, yuh know, so somebody deh a go and look round and a help her, yuh know, ensure she alright and ting. Yuh see it? So mi just a go and hold it up. But differently, yo, mi sorry seh yuh foot bruk, cause wi have nuff work fi do, yuh know. Mi a get some new contract and mi haffi put down some a dem seh do it, cause mi have nuff tings fi do deh now, yuh see it? Yeah man, yuh know seh she a tek care a mi, yeah man, she a cook fi mi, man. So what, which food a fi yuh favourite food, pa? Yuh know seh a stew peas and chicken. Bwoy, mi it rough though. Mi cook stew peas gi my blind woman still, yuh know, but I nuh trust people wid stew peas, yuh know. Cause I know seh I nah tie nobody pon I self, yuh know. But stew peas a ting weh people tie people, yuh know. And my granny used to seh, if yuh hear something and it nuh go so, it nearly go so. So if a stew peas him a gi yuh, yuh waan eat it, but yuh seh yuh love her still, so if him tie yuh or nothing. Anyway, mi a go back, mi haffi go finish up some work. Because mi haffi go home go cook fi my woman, and mi nah cook no stew peas tonight though. Mi nuh know bout di stew peas dat a go mek it tan still. Yuh just don't touch it to mi though. Mi a seh though. Yo, just try, just eat some food and just get yuhself strong up, man. Yuh see, as soon as yuh get down strength pon yuh foot and yuh can come and work, yuh just tek yuh time and go and move some tings till yuh get up 100. Yuh see it? Alright, yeah man, nuh seh a word. Nuh seh a word, man. Hello? Weh yuh seh a gwaan now, daughter? I'm here to investigate about your assistance. See ladder deh? A ladder deh him a climb pon. Mi send him fi some steel up on top a di roof and him slide off a it and drop. And lick him hand and bruk him foot and everything, yuh know. Him gone a doctor and come back. Mi nuh see him from him come back yet still, yuh see it? What are you saying? You have any broken bones or whatever? Yeah, man, him supposed to bruk hand and bruk foot, man. Him gone a doctor. Yuh go check him, man. Yuh must have him number. Check him a yard, man. Or anything. Yeah, man. Baby, yuh alright? Yeah, man, mi good. Where's Uncle? Yeah, man, mi good. Who is it? Baby, nuh expect nobody. Hello. It's the same lady from Jammy Hood Insurance Company. Can I come in? Baby, a Jammy Hood, a Jammy Hood. Come in, come in, come in. Right time, Lord God. Come in. Hi. Hi. How are you? Can I have a seat? Yeah, sure. Okay, thank you. Hello, Mr. Campbell. How are you doing today? Wah gwaan deh, Miss Candy? I'm okay. You know, I'm here about your injury. I can see that it is very serious. I went up by the site and I get do some investigation about your injury. So, Mr. Campbell, can I touch your foot to test it to see if it's okay or whatever? Yeah, man, yuh can look pon it, man. Yeah, if it is foot. All right then. I have to test it to see how serious this injury is. Come on, Mr. Campbell. Shut up. Why are you crying like that? Are you a child? How could I cause this, man? I am so sorry about it. I am so sorry. Is it hurt? I'm sorry. I didn't know that it would be so serious. It's protocol for me to check his foot. So mi see if it's broken. So if yuh waan know if him foot broke, wah mek yuh never ask mi, mi gi yuh a likkle doctor report, mi, yuh know, so mek yuh haffi deh beat up mi man so. See, wi have doctor report, wi go a doctor. Let me look at it. Is it this? Yes, miss. So why didn't you say so from before? Mi never know seh a so dem protocol a come down fi deh beat up people. No, we have to check. We have to check. It's normal. So why didn't you tell me before? Mi never know seh yuh did check and do lick up foot. Next time, something like this, it is very serious. Make sure you give whosoever come to you guys the medical first. Okay. You understand? Okay. Babes, yuh nuh ask how much money wi a get. How much money wi a get? Based upon your injury, it is very serious, broken bones. We could give you up to $1.5 million. All right. All right. Okay. Yuh get money. Baby, yuh nuh gone a work yet? Yuh know seh a wait mi a wait pon somebody, cause mi tell yuh from weh day seh mi a get somebody fi stay wid yuh, cause yuh a come close to have giving birth now. So it's the person fi come and dem mi a wait pon still. That's why mi nuh go a work yet. Okay. Dem nuh deh pon di way now. Yes. Yuh alright though? Yes. So how di baby from morning? Him alright, yuh know. Feed him. Remember, him a kick yuh now? Yeah. Feel him. Yuh feel him a move up and down, man. Yes. Him active. So about what time dem a come? A dem mi a wait pon now. How much person a come? A one person or two? One person, man. Okay. One person. So she, dem can help yuh with anything yuh want. Mi nuh want yuh up and down too much. Okay. Mi just want yuh just relax. Cause like di doctor seh, yeah, just elevate yuh leg likkle bit and just calm down. Yeah, mi alright. Somebody a call, babe. Yeah, mi hear something. A must di lady. Babe, why yuh call more one time, man? Go back again. Call more one time. Yeah, if yuh call more. Call till mi come, girl. Come. Yuh ready now? Hello? Babe, mi hear somebody a call. Hello? Go and check di door and see if someone outside. Hello? Come inside. So mi seh, babes, it's di girl weh fi come to yuh, come help yuh. She's here now. Oh, she's here. Yeah. That's nice. Here she, she's in front of you. Hi, nice to meet you. What is your name? I'm Natasha. Oh, my name is Olivia. Nice to meet you. Nice to meet you too. You have a beautiful name. Thank you. The job weh mi a gi yuh now is very important, right? I'm gonna pay you on a weekly basis. I'm gonna pay you above minimum wages. So your job is gonna entail, you can see that my woman, she's pregnant and she's blind, so she cannot see. So I want you to be her foot and her eyes and everything. And she want you to bring it to her because she nuh fi be up and down too much. You know what I mean? So anything come, you can cook? Yes. What can you cook? Anything. Nuh put too much salt or too much anything inna nothing, just normal cooking. Mek she get her lunch, mek she get her whatever she want, just give it to her. You know what I mean? And you have my number. If any case of anything, if she feel like she feel sick or anything, you call me and I'll, you understand? I'll take it from there. Yeah, no problem. So you think you can manage the job? Yeah, man, good. Alright, so, babes. Yeah? The female mi tell yuh seh a go come fi help yuh today. Yes. She's here now. Yes. Yes. What's her name? What name? Natasha. Oh, nice to meet you, Natasha. Same to you. My name is Olivia. Okay. Alright, so I've got to work now. You can see where the things are. The kitchen is down that side. and the bathroom is that side. So she know around the place, she can tell yuh what she want and whatever. Yuh know what I mean? But just don't mek she do too much things, okay? So I'm gonna leave yuh now. Okay. Alright, baby? Alright. Alright, love you. Love you too. Later. Mwah. Alright. Natasha! Yes, ma'am? Come here for a second, please. Can you take me some water? Yeah, sure. Thank you. Here you go. Thank you. You're welcome. Natasha! Yes, ma'am? Come here for a second deh, please. Natasha. Yes, ma'am. Mi nuh know why mek yuh give mi so much water. Mi nuh want so much water, man. Water tea, nuh drink no type, ma'am. No, man, just bring it back and bring mi one a di cheese chip, please. Okay. Oh, thank you. Yuh want mi fi put it here, ma'am? Yeah, sure. Open it for me, please. Thank you. Den a why it taste like this? Natasha! Yes, ma. Natasha! Yes, ma'am. Yuh can bring di juice fi mi, please? One a di juice, please. 'Cause di cheese chip taste kinda funny. Sit here, ma'am. Yuh can open this one for me, please? Thank you. Mi nuh want it hurt mi baby stomach, yuh know. Here you go. Thank you. Ah. Oh, God. Mi nuh bother want dis cheese chip fi eat. Natasha! Ma! Natasha! Yes? Mi have one biscuit inside. Bring it come fi mi, please. Listen, ma'am. Mi a nuh slave. Mi tired fi a walk up and down. If yuh want di something dem, just tell mi one time nuh. Mi not even get fi siddung. As mi reach in deh so, yuh call mi back out yah. Natasha, do you remember that you're working? But dat nuh seh mi cyaan get one likkle rest, not one likkle siddung. But yuh nuh supposed to behave like this. You're working, you're on a job, you're getting overpay. Pay. I'm sure my husband talked to you about that. Mi tired, man. Not even one likkle siddung unu nah mek mi siddung. One likkle rest, one, not even bathroom mi cyaan get fi go. I am pregnant, remember that. But not even one likkle bathroom pass, nothing. Natasha. Yuh know yuh a call, call mi for. Natasha. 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 Den a who a eat sack a chips beside a mi? Natasha! Yuh know seh mi hear di chips, yuh know. A who a eat di chips beside a mi? Natasha! Eh eh. Di place go silent. Natasha! Lord have mercy. Look how mi boyfriend hire dis lady fi come help mi. And di lady, mi a call di lady, she nah answer. Di only ting mi beg her for, fi just bring one and two tings come give mi, 'cause mi hungry. And she fi understand seh mi pregnant, worse, mi blind. Babe. Weh yuh know seh a mi? A den a who alone coulda touch mi so? Oh God, a so yuh know mi touch. Thank God yuh come home. Yuh know seh a work mi deh, mi just seh mi second seh mi a come check yuh because mi lef wid one new girl today, mi nuh know wah she a deal wid, so mi seh mi a come check. See if yuh alright. Yuh alright though? She a tek care a yuh? No, mi nuh alright at all. Wah yuh mean seh yuh nuh alright though? Babe, so a morning mi deh yah, and di lady name Natasha weh yuh leave fi help mi, she nuh give mi nothing fi eat, yuh know. A pure dry goods. Mi beg her fi chips, she barely waan bring it come. Mi beg her fi a glass a water, she come dash it pon mi. Mi beg her fi a juice, she just come and she a complain and a tell mi bout everything mi want, mi haffi tell her one time. She just can, fi she can do one walk and come, and she nuh haffi deh walk up and down and all these things. Yeah. But when seh waan work, she nuh waan work. She nuh waan no work. She have pure attitude. Alright, so, bwoy, mi nuh know, yuh know. What fi seh? No, because di girl seh him can do di work and him go tek care of it. Mi nuh understand dat. A pay mi a pay her, yuh know. Yuh go gwaan, weh part she deh now? Yuh know how long mi a call her and she nuh answer, mi nuh know weh she gone. Alright. Dat can work. Mi go check her. Maybe mi haffi go fire her right now and get somebody else come. Cause mi have some work a try finish off. But mi know a one likkle girl down di road part woulda do a better job. But a true she come first. Yuh know what I mean? Yeah. So mi go check if mi see her and get back to yuh. Wait, yuh nuh eat from morning, from mi gone do fi chips and something deh? No, mi nuh eat no food. Only dry goods. Alright. That's alright. Yeah. So come. So, how this? A this mi a pay for. Di first day, not one second day. So a this mi a pay for. So sleep whole day. Woman out deh seh not look bout no lunch fi her. A true mi never feel good. Mi just come lay down. Mi not even did realize seh mi fall asleep. Hear wah? Mi get complaint seh yuh nah gwaan good. Yeah, back and sore and bag a ting. But yuh must know. First day, but yuh nuh have no job no more. Mi a go get somebody else come deal. But mi want di money. Listen mi. Yuh want money, go down a bank, go check fi money. This is a work. It's not a place. Yuh haffi do yuh job, then yuh get pay. So wah mi a seh to yuh now, just pack up yuh things dem and leave yah now, because mi call somebody else a while ago, dem go forward. Or mi go call somebody yah now fi come do di finish work. Mi not a lef back, mi not a lef until di next person come. So mi just want yuh leave di premises right yah now, right yah now. So get di things dem, because mi cyaan believe mi give mi baby out there so, yuh know. And a see yuh deal di situation, it nuh look good, man. No, man. When di young people cyaan, mi a get somebody older, cause di young people nuh ready fi work yet. Look, ranking gyal, yuh a kiss teeth. A she dat? Yeah, yuh a kiss off, yuh a kiss, yuh a kiss off, yuh a kiss him teeth. Cause mi cyaan believe seh dat him gwaan wid. Okay, mi look di number down so. Yeah, Francine. Memba mi tell yuh seh mi want somebody fi work, yuh tell dem bout one likkle girl down di road weh nah do nothing, she just come from wherever, up di line. But she a one good likkle girl, yuh know her, yuh likkle cousin or whatever. Mi want her immediately, emergency right now, cause mi haffi go back a work wid di employer now and give her one double fi di day, nuh worry yuhself. Right now, yuh know. Send her pon mi yard right now. Nuff respect. Yeah, man, one next girl yuh want di job from when, yuh know? Okay. So mi call, so. Look like somebody coming up. Yuh see, so somebody faster than the next one? Yeah, somebody deh. Yeah, man. Hello. Are you the girl? Yeah, come in. Come in. Yes, Miss Francine send me up here. Alright, so. Mi like how yuh move fast and things. So yuh know, mi haffi go back to work. Okay. So, come and introduce you to my lovely baby mother. Hello, my name is Blair. Hi, nice to meet you. My name is Olivia. Oh, that's a nice name. Yes. I guess you're beautiful too, as your name, right? Yes, I am. You have a beautiful voice as well. Thank you. My pleasure. I like your hair. Oh, thank you. Alright, now, wah mi a seh now, can you cook? Yes, I can. Alright, so some breadfruit and some shit run deh so. Wah yuh want baby different fi eat with different with di cook food? I'll take anything. Just Piece a liver inna di fridge or something, cause dem seh she must eat dem some kidney or liver. Just chop up it fast, yuh know, really, mi tek it out a di freezer so yuh know, really frozen. Alright, so no problem. Season up yuh, come go back to work right now. Yeah, man, and she's in good hands. When I get back 5 o'clock, we talk about payment and arrangement, alright? Okay. So, baby, I got to go back. I have some work I close off. So, anything she want, just give it to her. If you want, Maybe give her one Ensure. Any likkle something fi catch her up in the meantime to cook. 'Cause the next girl couldn't cook. Yeah, man, she's in good hands. All right, so it's nice meeting you again. Same here. Thanks for coming so early, you know, so quick, yeah. Yeah, man. A mi yard, nah do nothing, nah work, a gi weh, mi haffi come quick. Baby, Yeah. Sorry I have to go. Mi always nuh waan leave yuh, but yuh know work call. Okay. Baby, all right, yuh know. Yeah. All right? Later. All right, take care of mi, yeah? Yeah, man, no problem. All right. Okay, so Miss Olivia, Yes? Can I get you anything to drink or to eat? Sure. Can you take me a bottle of Ensure, please? All right, no problem. Thank you. You're welcome. Evening, babes. Hey, what's up? All right. I'm okay. What happen? How was work? Yeah, work was good, yuh know. So how the girl today? She did good? Oh, yeah, she did very well. And she cook good food? Yeah, she did. She gave me a lot of food to eat. All right, so where she deh now? I think she's around the kitchen cleaning up back the dishes. What's she name again? Huh? Blair. Miss Blair, come here for a minute there. Hello, good night. Yeah, just a come off a di work and ting. My baby mother tell mi seh yuh do a good job today, yuh know. Like yuh cook and like yuh do everything, so Yeah, man. Yuh have a job. So tomorrow, same time, come in the morning, like 9 to 5, because 9 to 5? Yeah, 'cause mi work till dem time, then mi come home, come relieve yuh. But mi just waan know somebody deh wid her when I'm out, Okay, yeah, man, no problem. Yeah, man. All right, thank you for hiring me. All right, so you can, Miss Olivia? You can leave now, Yes. Thank you very much. Okay, I'll see you tomorrow, bright and early. Oh, thank you too. All right, so thanks for coming. Okay. Yeah, man, okay. All right, all right. All right. All right. All right, so babes, go fresh up and then pay some attention to yuh, right? Okay. All right, so you're good though? Yes, I'm fine. All right, soon come. Okay. Yuh know seh mi did a pree seh, since mi foot broke, wi nuh do nothing at all. Mi nuh understand wah mek yuh nuh pree. Yuh did pree seh from yuh foot broke, yuh nuh do no work. Now when yuh foot better, yuh a go work a morning. Yeah, but babe, memba seh mi need likkle sort out, yuh know. Yes, memba seh mi need likkle money too, yuh know. And long time mi nuh work, so no money nuh come inna yuh house. So, when money come, fun wi come. So no money, no fun. Alright, babes. Memba seh wi a get a likkle insurance money, yuh know, so wi coulda even just go and do likkle ting till insurance money come. It nuh come yet. When it come, wi can do a likkle ting. No money, no fun. Gwaan a yuh bed. So yuh stay a go along now, Fire? Yeah, put in some work, boy. Yeah, man. Yeah, man, yuh back wid yuh foot, though. Yeah, man. Mi deh back pon mi foot yah now, man. Yuh see mi, mi tek off di cast and a do likkle therapy pon it and everything good again, yuh see it? Yeah, man. Good yah now, man. Good like never broke. Yuh see mi so? Just seh mi come gi yuh one link, cau mi and Mama a hold a reason and she a seh to mi seh she think seh mi shoulda just come back pon di work and go and do some work until insurance money come through, cau yuh done know Mama haffi get tek care and ting, yuh know, so haffi do wah yuh haffi do, yuh see it? Yeah, man, mi deh yah still, as yuh can see. Some work mi deh yah, mi a carry some steel. Yuh know what I mean? But wi still have a piece a wall fi flash round deh, so yuh see it? So wi coulda do di usual same way, nothing nuh change. Wi have a likkle youth a work fi mi over deh, but him gone a country, gone do some tings same way, yuh see it? So, a right time come back to youth. Yuh know what I mean? Nuh fi get no time fi come link yuh, cau di work dem just a come in. Yuh have some different project fi deal wid, yuh know. Yeah, man, so. Wah yuh just change off yuh clothes, man, and start see bout some sand. Hello? Yeah, man, mi did a call yuh. Olivia tek yuh in, yuh know. Wah? Weh she deh yah now? Taxi out a road. Mi just a go tek up di bag weh mi did pack up fi har. Yuh a go meet mi? Alright, no problem. Meet mi down deh. Thank yuh, thank yuh, thank yuh. Mi a come right yah now. Tell har seh mi deh pon mi way. Yo, second, hear wah a go gwaan yah now. Mi haffi mek a move right now. Oliver just tek in. And di water just buss. So hear wah now. Couple bags. Uchi, come here. Come here, mommy. How are you? How is my baby? You alright? Good girl. What are you wearing? Eh? What are you wearing? Oh, your slipper. Okay, take it off. You taking it off? And come stay with mommy. Eh? You take off the slipper and stay with mommy, alright? Yeah. Okay. Wah gwaan? Alright. Go and pick up, go for a cup in the kitchen for me, please. Yeah? Take your time, mommy. Take your time, no rush. You alright? Yeah, I'm okay. How are you? You know that now that we've been together for quite some time now, and we have a lovely, beautiful daughter, about 3 to 4 going up now. Yes. And we've been going steady. But I think it's time for us to make the next step. So mi just feel like yuh a di girl mi must spend the rest of my life with, you know? So I'm gonna ask for your ring, your hand in marriage, you know? Yes. Yes, can make me happy and all these things, you know what I mean? So I like for us to get married. Oh my God. Babe, you know that I promised myself that I will never get married until the day mi can't see. Because I don't see this, mi nuh see the sense in getting married and mi can't see. So when mi can see, mi will get married. Okay? Yeah, mi understand though. Mi understand. It's understandable what you say, you know? Okay. But mi just really love you and just really feel like we should make that step. But if you're not comfortable with that yet, as yet, let it be that way for now. But one day, mi waan pray and see if that bring a miracle, 'cause a miracle do happen. So I hope that that happen then, so you can see, so we actually can get married. 'Cause that's what I wanna do, right? Yes. Alright, so. Baby! Where are you, Poochie? Come here, baby. Come. Oh, you didn't, you hurt your hand? Oh. Look pon mi baby. Yuh get big and strong. Look pon di muscle dem. Yuh strong, baby? Muscle up. Yeah. A strong girl, you know. Hello? Hello, yes, yes, good afternoon. Good afternoon. Can I speak to Mr. Campbell, please? Mr. Campbell speaking. Okay, sir. I am calling from John Hillwood Insurance Company. The check that we had here from the company, the insurance money, you understand what I'm saying? Mm-hmm. Yeah, man, I'm hearing you. It is ready, and you can come and collect it. But you have to collect it in cash. Yeah, man. Yeah, man. When can you come and collect it, please? Alright, hear wah, mi deh a work, yuh know, so mi a go send mi girlfriend come collect, yuh hear? Okay, I can't just give your girlfriend just like that. I would have to give you a code. Alright, hold on then. Let mi tek di code inna mi phone. Do you have a pen and a piece of paper, please? No, but mi can tek it inna mi phone. Okay, cool. Alright, go ahead. 2329D. Hold on, 2329D. Alright then. You had it? Yeah, man. 2329D. Alright, thank you very much, man. And do not give out that information. Alright, no problem. Mi a call her right now and send her for yuh. Alright, thank you very much. Excuse me, please. Hang on a minute. She would have to bring an ID, so I'm assured that she's your girlfriend, okay? Yeah, man, mi a go bring her ID. Remember seh yuh meet her already too, yuh know, she did sign up di policy. No, just reminding you that she has to bring it. Alright, ma'am. Alright, thank you. Okay, have a nice day. Alright, same to you. Alright. Yes. Alright, mi call B. No. Hello? Babes. Yes, baby. Yeah, man, yuh know seh insurance lady just call mi, tell mi seh check ready. A lie. Yeah, man, di check ready, man. So wi get money? No, yeah, man, wi get money, but guess what? Mi nuh waan lef work right now, so mi waan yuh go down deh go collect di money fi mi. Alright, mi collect it fi yuh. Yeah, but hear wah happen. Mi a go gi yuh one code. A matter of fact, mi a go text di code to yuh phone. Mi a text one code to yuh phone, and mi a go, and memba fi bring yuh ID too. and collect it. When mi come home from work, we can just do what we need fi do with di money, alright? Alright. Alright then, later. Love you. Love you, baby. Alright then, yeah. Yo, Fire. Yuh waan know seh mi haffi cut? Yuh know seh no, Fire. Right now, it's a bathroom yah. People a come from far and dem want di place done. So definitely haffi get this up already. Yeah, mi understand bout dat. But hear wah a gwaan. Yuh waan know seh mi insurance company just call mi. Mi tell Mom seh fi collect di money, so mi just waan go home go sort out dat. How Mom, weh yuh a worry bout, man? Di money sure then if Mom seh him a collect it. Now yuh woman yuh trust so much. Yeah, man. So if she collect, what she go do with it? Once yuh have trade, yuh mek 10 times dat money. Seh a money deh yuh can invest inna one own company fi yuhself. Alright. Push over further. Lift up yuh end. See life. Who be dat? Money, yo. Brian. Come on. Money. Why yuh pree mi cousin? Deh, man. Yuh gwaan good, man. Yuh gwaan good wid likkle work. Weh yuh seh yuh come fi yuh share? Come fi get fi gwaan good too. Don't worry yuhself, man. Mi will sort yuh out. Yuh see how di man foot bruk and him hand bruk? A $1 million yuh collect, yuh know, so nuh bodda ramp wid fi mi likkle cheese, yuh know. So mek yuh deh watch mi money so, sir? A wah happen? Yuh think a mi haffi lie down wid di man every night, yuh know, mi nuh like, yuh know. Oh, a mi, a nuh yuh. Yuh share out fi mi, gi mi now. Memba seh yuh, mi a tek weh miself, nuh yuh. Mi haffi deal wid business, no man want car, man want house pon hill hill. Yuh know, mi look nice. Mi a young girl, yuh a di yuh. Yeah, relax yuhself, man. Yuh fi relax yuhself. Just gi mi mi money, mek mi go. This managing. Yo, hold on pon this now. 'Cause yuh do one likkle good job. Mi have nuff money fi myself. Don't worry yuhself, man. Mi nuh mek yuh a gwaan so, one likkle ting, mi call it likkle piece a man. Babes, babes, wah happen? But Diana, wah yuh do? Yuh get di money? Yeah, no, so mi get di money though. Wait, wah yuh mean, wah yuh mean, wah yuh mean seh yuh a cut? Babes, mi love yuh, man. Wah yuh mean seh yuh a lef? Yuh cyaan do dat to mi, babes. Babes, yuh cyaan do dat to mi, man. Yuh fi do dat. Babes, yuh cyaan do dat, man. Mi love, babes, yuh know seh mi love yuh already, man. Yuh cyaan do dat. Yuh cyaan just tek yuh money and cut. How yuh fi do dat? Alright, later. Have a nice life. Nuff woman deh bout. Hey! My money! A wah gwaan? Yo, nuh mi woman a tell mi seh him a tek di whole a insurance money and cut, bredda. Cut go weh? A nuh talk bout cut. Yeah, man seh him tired a mi work this, this and that, and she a cut. A prank she a prank yuh. Yuh nuh watch di social media sitten dem? Di people dem laugh too much on social media. Prank dem a prank yuh. Dat nuh real, man. Nuh worry, nuh work up yuh nerves, yuh. Mi seh go, a better go down yah this evening down deh wid di money. Mi money, oh, mi money. My money. Wah gwaan, mi Jenna? Weh yuh deh pon? Listen mi nuh, man, money must drop now. Yuh cyaan tell mi no foolishness, yuh know. Yo, wah yuh a worry bout, man? Money deh, man. Wah yuh a worry bout? So run fi mi piece, yuh know, man. Bredda, relax, man. So wah gwaan fi money? Money deh, man. Wah yuh a worry bout? Mi get mine, yuh know, man. Dat mi a talk bout, di brick. No, man. No, no, no. Mi ask yuh a question. Yuh think a burger mission mi deh pon, man? $3,000 really a gi mi, big man, after mi do so much work fi yuh, youth. Mi a nuh government, mi cyaan gi yuh 10. Three yuh can get. Mi a look, just one likkle man, and a mi get di work, so a dat mi can gi yuh. Alright then. Memba seh yuh seh it, yuh know. A yuh carry mi pon di work. All mi know. Mi, nuh worry yuh head, man. Everything good, man. Mi nuh have yuh up, yuh know. 'Cause 3 grand still can put on one day pot. Yuh close to 10. Nuh worry yuh head. Close to 10. Yuh wi soon see. Know weh yuh come bout, yuh know. Yes, man, fi real. Yuh sure seh she love yuh as much as how yuh love her? A love, yuh know, see, love is not like something weh yuh can't really explain. So mi just feel seh mi love her enough fi do dat fi her. 'Cause she never, from she born, she never see nothing yet inna di world. So mi just feel seh she miss out something, and mi did waan gi her di thing weh she miss out. Yuh know what I mean? She gi mi one daughter, said way. So she gi mi a daughter. Yuh understand? And dat a one good thing. So she risk her life fi mi. So mi think seh it just fair fi mi put my life pon di line just di same, yuh know what I mean? A your choice. Yeah, my choice. Yuh sure seh she love yuh as much as how yuh love her? Mi think so, yuh know, 'cause she tell mi dat, yuh know. And she gi mi a child, so. Memba yuh eyesight, how long yuh want it fi go for? Yeah, there's no time span or nothing weh mi a pree, nothing, yuh understand? Alright. So, mi just a do something just dat mi waan do right now. So when yuh go a yuh bed 7 o'clock tonight, when yuh wake up a morning, yuh a go wake up blind. And she a go wake up seeing. Babes. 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 Alright, alright. Wake up, wake up, it come like mi can't see. Mi a see. Babes. Wake up now. A wah happen? Mi a see. Jesus Christ. No, sir. Babes, wake up, wake up, wake up. Oh, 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 mi wake up, wake up. Jesus Christ, yuh know somebody look pretty and look good. Yeah, no, sir. Look how mi pretty. Babes, wake up and look pon mi deh. Wake up and look pon mi deh, please. I am awake now, but I cannot look on you. What happened? Because what I did, I give you my sight just to prove my love. You know what I mean? That's how I give you my sight so you can see the world. So I make an arrangement for you to see the world so you can marry me, so we can live a good life. You know what I mean? Oh, God. So I hope you understand that my love for you is unconditional. That's why I give you my sight. So I hope you appreciate it, you know what I mean? Then that's something very nice. No, sir. I try to tell you all the while, but you nah listen to me. Mi pretty, man. You're very pretty. Mi have bump and all these things. Yeah. No, sir. But mi deh waste time. But wait till you go in the shower and look at the things dem that you got, you'll see more. Oh my God. Brian, yuh nah answer. Yuh know wah mek yuh nah answer mi, yuh know. Yuh know. Look here. Yuh memba seh di last time mi do yuh foot, yuh nuh pay mi? And yuh have di heart come a cock up foot pon mi? 5 grand fi dis. Wah yuh a worry bout? Yuh nah get no foot service until yuh pay mi, yuh know. 5 grand mi want fi da work yah. Yo, mi nuh have five. Four mi have. Yuh mean yuh nuh have five? Mi nuh have five, man. Yuh soon get a piece a money, man. Wah yuh a behave so for? My youth, a true a yuh, yuh know. Watch out, man. Stop stress yuhself bout money, man. When money come, yuh get money. Yuh see mi? Money come, mi nuh see yuh none at all. Yo, pay mi up, pay mi. Relax. Gi mi 4 grand. How much dat? Three dis a man. Gi mi. Wah happen to yuh, my youth? Mi money deh. Hold yuh foot. Weh yuh want? Wah happen to da bredda man yah, man? Yo, Yuh nuh see money, yuh nuh see money deh so? Mi nuh see no money. Coulda wah dis? Thank you for tuning in to Jamyhood TV. I am Tracy N. Blair, and this is your news and reviews. The tourism industry is booming as hotels are beginning to opening their doors in spite of the COVID-19 outbreak. It is alleged that a young lady by the name of Kimberly White is now in police custody for severely assaulting a relative. She assaulted the gentleman with a deadly weapon while giving him multiple lashes with a piece of iron. The police was subsequently called, and Kim was apprehended and charged by the Negril police officers. The gentleman, whose name is Brian, is now at the Kingston Public Hospital in critical condition. You want cake for your birthday? Yeah. And you want ice cream? Yeah. Good girl. Mommy gonna get you, all right? Yeah. Yeah, mi just like di sound of a happy family. Yuh know, it's a sad story, well, we can see at di same time. But mi like di sound, yuh know. It bring joys to mi heart, yuh know. Yeah, pertaining to dat now, baby. Yuh see mi favourite short top inna room deh? Yuh will see it, mi put it one side up pon di bed yah so. Di last time, yeah. Over deh mi always put it right side deh so. Yuh want it? Yeah, carry come deh. Alright. Mi a come. Yeah, baby. Mi a sit here. Yeah. Yes. How is di sight working, baby? It's working good. Since I can see everything and how mi pretty, how my baby looks pretty. I love it. Thank you. Good to know, yuh know. I'm so sorry you can't see. But I've seen you for a long time, so I have you in my mind. I know how yuh look, I know how di world look, yuh know what I mean? Now dat reach to di point, 'cause yuh seh yuh want water from di mountain, I went for it for yuh. Now yuh seh yuh want sight, and I trade my vision for yuh, so I just want yuh do mi di honor, yuh know, of being my wife. Yuh know what I mean? These are the rings that we're gonna use. So you would have to set up all the, I set up most of the arrangement already with the catering company. Everything is already paid for. So you would have to, you know, you'd have to just say I do. What yuh seh about dat, babe? We can get married and thing, yuh know, right? Ready? Yes, babes. Mi soon come. Mi a go inna di kitchen and come back. Mi soon come, so mi soon answer yuh about it, alright? Stay right here. I'll be here waiting, baby. Love you. Love you too. Alright, my girl. Babes. Babe. Yeah. Honestly, I don't think this gonna work. Because mi nuh think mi can manage fi mi go out. Yuh blind and mi can't see. Mi nuh think mi can manage. If we go a restaurant, mi cannot manage fi deh feed yuh. Mi nah go tell yuh no lie. Mi can't manage dem deh something deh. So mi nuh know how people do dem something here. But mi cannot live dem a lifestyle yah. Mi a go go. I don't understand what you're saying to me. What yuh mean by yuh nuh understand? Mi cannot manage dem a lifestyle yah, babes. Mi honest to God, mi cannot manage dem a lifestyle. I did the same for you. No, but it's different now for me in the real world. No, mi can't see, babes, mi can't manage. Honestly, mi can't manage. Mi a go leave. Why are you doing this though? Babes, mi can't manage dem a something. Mi can't. Leah, mi baby. Take care of father for me, alright? Mommy love you later, alright? Later, baby. Where yuh a go? Where are you going? Are you running joke with me? I give you my sight. Where you going? Don't go. Good evening. Thank you for tuning into Jamyhood TV. I am Tracy N. Blair, and I'm coming to you with our news and reviews. The news team had received information that a blind man gave his sight to a young lady in Negril, Westmoreland. The gentleman goes by the name of Glenn, otherwise known as Fire Ras, who refused to comment on this when our news team visited the community yesterday. According to our Prime Minister, who in one of his press conferences yesterday stated that if we willingly accepted the COVID-19 vaccination, he would open the doors to churches and allow patrons to party in peace. In tonight's questionnaire section, the question is, do you think that the given measures by the Prime Minister is necessary at this point? I'm blind, I'm blind, I'm blind. I'm blind by love, but I'll be fine, my love. My kindness defines my love. Should I read between the lines? Can somebody find my love? I'm blind by love. Alright, Mia? Alright? Collect di money fi mi. And mi can't see. Tek di money. And come on. Gi mi, put it inna mi hand, baby. Yuh tek no money, nuh tight? Yuh tek none a di money? So yuh see a gwaan, Fire? Bwoy, mi deh yah, yuh know. How dat, Ben? Yeah man, a Benji, man, a Benji. Yo, wah gwaan, yo? Mi see seh yuh likkle daughter a walk out door. Yeah man, mi a carry, just came go buy one cash pot number, said Speed, yuh see it? Bwoy, yuh brave fi have yuh likkle one pon di road and yuhself blind. A walk pon di road, bwoy, yuh brave though, I swear. But she can see though, she can see, so she haffi pay attention. Mi a teach her how fi road, how di road go, yuh know. Alright, but everything good differently though. Man, everything good, man. Di only thing a wid mi likkle daughter now, yuh see, true mi can't really see her, yuh know, she a rough it. Cause from di mumma run gone lef her now, mi nuh hear mumma again from mi go gi her mi sight, yuh know what I mean? So, but mi deh a go and survive it still, yuh know. Cause life a di greatest. Yeah man, so hear mi a seh now, differently though, yuh know, mi da want yuh do fi mi, Benji. Mi da want yuh find one likkle young girl weh can cook, wash and clean, yuh understand? Because mi think mi have a likkle money a come through yah now. Cause mi a man a sign up wid insurance, yuh know. So true mi lose mi sight yah now, mi just mek it look like it's a accident, yuh know what I mean? So dem a pay mi up some money fi mi sight, seh, cause mi always a pay mi insurance. So now mi lose mi sight, dat weh inna di policy. So mi a get a piece a money yah now, man. So mi go have money fi pay. So if dem, mi tell dem how mi want di money come in, trickle, trickle in, and how mi want it fi deal wid. Yeah man, as yuh a talk bout insurance money, yuh know seh mi fi yuh baby mother when deh yah, when yuh get dis a piece a money yah now. No man, dat tek everything, man. A true him nuh know bout di insurance, man. Dat tek everything and gone wid it, man. Yuh understand? Alright. Alright. But yuh what? Yuh know seh mi know one likkle girl weh clean and know fi do things. Mi coulda go link her and get her fi yuh, yuh know, fi do work fi yuh, yuh know. Yeah man, it'd be a good idea. Dat mean seh, yuh know, everything can run through smooth, yuh know what I mean? Yeah man, mi can do dat. But yuh, mi a go do, mi just want mek yuh link and then mi come, mi circle yuh back, seen? Yeah, but alright, di said bredrin weh yuh carry mi go to di time deh, right? Yuh know seh mi haffi go find back da bredrin deh though. Mi want yuh mek a check and see if him deh a di same location. Jacqueline! Right now di baby out yah a bawl, yuh know, 'cause she hungry, yuh know. Carry porridge come, man. I nuh know when yuh come fi work and a gwaan so. A porridge, yuh know, mi haffi tek mi time. Alright, dat oats porridge, yuh tek it definitely fast with bout. Here, baby. Stretch out yuh hand. Weh yuh fi seh, baby? Don't dem tek so long wid it. Yuh want crackers? Yeah, man, get some crackers fi mi and her. Yuh want crackers, Leah? Yeah. Alright. Alright, eat up food, baby. The food special. Di porridge taste good, baby? Yeah. Alright. I can't wait till yuh get big and can cook porridge fi mi, yuh hear? Yeah. Nobody nuh cook fi daddy more than yuh. Jacqueline! Jacqueline! What yuh want again? Bring I some water deh. 'Cause di porridge look a bit salt. Jacqueline, a young girl or old woman? Old woman. Old woman? Yeah. Because she miserable, bwoy. She miserable, nuh true? Yeah, miserable. Alright. Oi. What do yuh know? Yuh done think bout di paper? By later mi sign di paper dem, nuh worry yuhself. Weh yuh a worry bout? 'Cause di pickney need fi get di paper sign because di teacher dem seh urgent. A urgent something. Alright, yuh see mi cane? Yuh see some walking stick, yuh see it? Mi a go go far and come back. Yes, yuh nuh party deh? Here inna kitchen. Ah, go and pick yuh come. Mi a come here, baby. Mi a cook. Yuh a play, baby? Yeah. A yuh a play? Yeah. Alright, go and play. Nuh gi no trouble, yuh know. Uncle Roy. Leah. Yeah? What happen? Alright. Yuh sure? A long time mi nuh see yuh. Yuh good? Weh Uncle Roy? Yuh can go and call him fi mi, please? Good afternoon. Hello, good afternoon. A Uncle Roy mi come fi, him deh? Yeah, him deh yah, but mi haffi know who yuh first before mi let yuh in. Mi a Uncle Roy niece. Let mi go to him first. Okay. Fire! One girl come to yuh. A who? What yuh name? Mi name Sharika. She seh she name Sharika. Weh she name? Sharika. Oh, a mi niece. Yo, send her in, man. Ah. Wah gwaan? Uncle, what happen? Yuh alright? Yeah. Bwoy, deh yah. Wi can't even see yuh face and seh word to yuh, but a so yuh go, wi deh yah still. Alright. Yeah, man, mi good, man. Mi just look a bit blind fi di time being, but, yuh know. Yuh know seh mi deh pon mi last semester. Yeah, man, a good. Mi hear seh yuh a gwaan good, mi child. Mi proud a yuh, yuh know. Yes, Uncle, and mi waan tell yuh seh mi thankful fi everything weh yuh do fi mi and help mi out. Don't seh a word, niece. I'm here to help yuh. 'Cause plenty nuh hold up dem head, yuh know, dem go lie down inna bed and spread leg. Yuh know, but yuh are a good child, and from yuh small, dem seh when yuh waan know wah go become, yuh look at di chicken dem foot. And yuh see, and from mi look down pon yuh likkle foot, mi know seh yuh full a ambition and yuh go reach somewhere. So di journey nuh stop yet. So wah gwaan differently though? How di last semester, yuh have money? Uncle, mi sorry seh every time mi come to yuh a beg mi haffi beg, but No, nuh seh so, man. Yuh don't beg I. It's my responsibility to help out who I can help while I'm here. Right? And yuh a mi family. Yuh understand? So mi suppose to can give a helping hand to yuh from mi know seh unu nuh have it like dat. Yuh understand? It's just a likkle difficulty mi fall into now where mi lose mi sight, but nevertheless, I'm always a person weh a think bout di future, so nuh worry yuhself, man. Never yuh seh dat, man. Yuh see, cause yuh hold up yuh head. When di other family girl dem, when a fi hold up dem head, and when di bwoy dem hold up dem head dem, who nuh waan go turn dis a old gun and who waan go turn broke out and have 20 pickney, and yuh just hold yuh education and try fi mek yuhself better. And I'm so proud of you. So, nuh worry yuhself, man. I got you. Yuh understand? Yes, uncle. Yes, so right now, I want, mi haffi have a conversation, but I don't waan talk right here so. Because a nuh everything good fi eat, good fi talk. Yuh understand? And yuh a my favourite likkle niece. Because dem seh, yuh know, when yuh waan know bout di chicken, yuh look a him foot, if yuh see if chicken go stripe. And when mi have mi sight and back inna di days, when mi look a yuh, look a yuh likkle foot dem, mi seh, "Dis a girl yah go have something." Mi tell yuh mother, ask yuh mother, when yuh deh pon yuh mother deh, ask her weh mi seh bout yuh from yuh a likkle pickney. Mi haffi go talk, mi talk, mi nuh waan talk yah so, yuh know. Yuh understand? So mi haffi go talk out pon di veranda. Mi ketch yuh go fresh air. Alright, uncle. Alright, we go out deh. Yeah, weh mi a try fi seh to yuh now, mi niece, right now, when mi lose mi sight, mi did insure. Some money go drop. When I just send some money to yuh account and everything go good, alright? If mi get mi sight by dat time, mi go go. Mi go come a di graduation. Yuh know what I mean? Cause mi waan fi see yuh girl when I achieve things. Yes, uncle. Yeah, man, so. Yuh mother alright though? Yes, uncle. Bwoy, she nuh haffi come look fi mi from weh day. She come check mi between time and she tell mi di news seh things a gwaan fi yuh up a school and di test dem weh yuh pass and tell mi a bag a things. Yuh know what I mean? So mi very proud a yuh. Yuh know what I mean? So yuh see mi have mi likkle daughter deh yah, mi have a likkle helper deh yah. Mi just a go and breathe easy and hope fi di best. So nuh worry yuhself, man. Mi still inna it. Mi nuh out deh, yuh know, and mi nah forget bout yuh. Mi a ensure seh yuh reach what yuh fi reach. Safe travel when yuh a go back up, and nuh worry yuhself. Weh mi waan yuh do, write down di information dem and put it pon a piece a paper, gi mi and put it inna mi pocket. When mi go to di people dem now, mi mek dem do di transaction fi mi, cause mi nuh trust people. My helper, mi don't trust her. First one. And mi haffi a watch dis a blind man a dirty clothes. Him cyaan see, mi know a money him deh save up, yuh know. Him can buy one machine. Wah dis done? Jacqueline! Jacqueline! Oi! A yuh have fire in deh turn on, cause mi smell something a bun, yuh know. Yeah, mi a look bout something. Go check him out, cause it a bun. Ah, it turn hot out yah though. A wah yuh a do out yah? A wah? Yuh can buy machine. No, no time fi dat, yuh know, man. But wash di pants dem too, yuh hear? Gone back inside. Alright, tek time, mind yuh drop. party. It's curious, and di girl dem a call mi papi. In my A wah drop pon mi yah? A wah? A wah drop pon mi, girl? A dust mi a dust dung di place. So yuh mean fi tell mi seh mi siddung yah so yuh nuh tell mi fi get up if yuh a dust dung di place? But a mi sinus yuh waan kick up pon mi, girl. A nuh nothing much. Yuh good weh yuh deh, yuh nuh haffi move. So, what, di food dem done cook? Cause mi nuh waan dat bun up sitten deh weh yuh a cook round yah, cause bun up, yuh cook it back over? It done. Nothing more nuh haffi cook. Alright. But weh mi a seh though, order some food fi mi and Leah then. Because right a now, I nah eat da bun up food deh, cause it bun up stink inna di place, yuh know what I mean? A it alone deh yah. Weh mi seh a while ago, mi seh fi order some food. Yuh know what I mean? So order some food. Mi have a likkle money. Mi can gi yuh when somebody come, mi gi yuh money, yuh deal wid it. Yuh see it? Later, later. Mi a go share, mi a go share di food. Cause some food fi mi and yuh eat dat. Surety. Don't gi mi dat, none a dat. Gi mi some a mi food when mi come, yuh hear? Yuh hear mi seh? Mi hear. I'm blind by love, but I'll be fine, my love. My kindness defines my love. Should I read between the lines? Can somebody find my love? I'm blind by love. Food deh yah, and mi just can't eat. Lying on my bed, and mi just can't sleep. A yuh sound like a Marie so. A Marie! Girl! Wah happen? Jesus Christ! I see yuh pretty. Yuh can see mi? Yes, mi a see. Wah mi a do? Yuh deh clap, yuh deh fine, yuh deh wave. Girl, yuh nuh, yes! Come out, I son. Come on, girl. Come on, we go talk. Girl, I forgot talk business. Tell mi wah deh gwaan, cause di last time mi see yuh, yuh blind. Look how yuh pretty, yes, girl. Eyes more than pretty. Talk to mi. Wah happen? Thank you, baby. Girl, yuh know seh mi ex-man, di Rasta. Yeah. So yuh left him? Mi, of course. Mi nuh really left him, yuh know, but mi just put him pon a likkle standby. So wah mek yuh do dat now? Girl, mi cyaan seh dat di man deh mi did deh wid. How him look so? So how yuh get back di sight? Mi nuh know dat, mi a ask yuh. Di sight a di least a my problem. Dat is di least a my problem. But mi a seh, how him look so? A dat di man deh mi did deh wid, yuh couldn't tell mi, a mi a yuh friend, mi a yuh family. Mi nuh see nothing wrong wid di man. Yuh too terrible. Who dat? It's Blair. Mi nuh hear. It's Blair. Oh! Come inside. Push di door, open di door and come. A long time, a long time mi nuh hear yuh voice. A true. Deh, man, yuh good? Yeah, mi good. Deh, a hold it off. Yuh know seh a weh day mi fly in? Yeah. Mi a walk pon di road and so one a mi friend. And him a tell mi seh yuh eyesight gone. Wah happen? Yuh know seh, yo, some a di time mi embarrass fi talk di story. Cause even di Stars and di Gleaner and all a di media dem a check mi fi get di story, but mi a tell yuh, but true mi can talk to yuh though, cause yuh know mi, yuh see di situation. Di Olivia, mi baby mother, weh deh, yuh know. Yeah. I love dat woman so much. She come to mi blind, and just to show how much I love her, I do di worst thing I ever did in my life. I give her my sight, yuh know what I mean? And think dat mi and her could live a happy life, cause she give mi a child and mi see di baby a grow, and she seh she never see nothing from di day she born it. And mi a seh, mi just feel sad fi her and seh, "Alright then, I will give yuh my sight." So mi manage to put down a likkle thing fi can help mi balance through time, through times. But mi feel dat she woulda deh by my side, mi coulda instruct her wah fi do and we coulda build a happy family. Yuh know what I mean? And as mi give her di sight, yeah, she fly weh like a kite and left mi and di baby by weself, yuh know what I mean? So weh di baby deh now? Oh, mi sister. Yuh know, she have fi her likkle pickney dem, so some a di time she just come fi her, she go play wid her cousin dem and thing, yuh know what I mean? And then she carry her back. She left mi wid a sour taste inna mi mouth. I don't feel like I can love again. Nuh seh dat, man. So, girl, wah yuh seh, yuh really left di man? Yes, girl, mi single yah now. Mi Who yuh bout yuh single? Mek yuh feel like yuh shoulda left di Rasta. But it nuh easy. How yuh mean? Yuh nuh see how di Rasta look? Wah do him? Yuh nuh see how di Rasta look? Yuh really expect seh mi fi deh wid dat deh Rasta deh fi ever? Yuh see, yuh know, yuh just get back yuh sight and seh yuh behave, yuh nuh jump out a frying pan, yuh go jump inna fire. No, mi love. So hold on deh. A over deh so di knocking deh a gwaan and mi did blind. Yes, so mi a tell yuh bout di contractor over deh. Oh. But chat bout how yuh look good inna yuh likkle dainty ting and yuh tight, so yuh show up yuh likkle body, yuh know. Girl, a now mi want dem fi see mi. Yuh know seh yuh nah learn. Yuh nah learn. No, mi love. Anyway. And mi can't see right now. Anyway, look out a road deh, gyal. Weh? See di owner deh come deh? Weh? Africa him come from, a oil boss dat. Hold on good, gyal. A him own di place up and him chain it a shine. Weh, a da man deh? Yes, girl. Wait, look how mi look. Yuh look good, yuh look good. Blouse and skirt. What, boss? Baby. Walk along, mi deh yah. Yuh look good, man. Thank you, man. Yeah. Who dis girl, eh? Yo, yuh ask so much question when yuh see woman, man. Yuh turn fool so when yuh see woman. Yeah, what's up? Baby. A mi cousin anyway, a mi good up, good up cousin. Ah, good day. Hey. Sit down, baby. Oh, baby. Man. Eh. Oh. Hey. So what's your name, eh? My name is Olivia. Leah! Jacqueline! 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 How dat, Leah or Jacqueline? A Jacqueline. What day? Yuh look bout yuh cook yet? Di time early. Weh Leah deh? She asleep. Why fi yuh come every minute she asleep though? A wah? So if she a eat and her belly a full, she nuh must sleep? So how she a eat till her fi her belly full and mi deh and my belly nuh full? Wah wah? Child's food. Yuh a pickney? Hello, nuh bodda two-face wid mi, yuh know seh mi a yuh boss. Yuh sound too strong. Look like yuh a eat whole a yuh food too. Mi nuh want dem deh food deh fi eat. But dem haffi eat differently, cause mi get up and mi feel hungry, yuh know. Yuh want a special cream? Nothing nuh deh yah. Everything done. Mi nuh feel so special. Mi nuh want special cream. Mi want something like some affo yam and dumpling and cocoa and dasheen and dem something deh, yuh know what I mean? A dat mi da feel fi eat yah now. Something strong. Strong food, ground food, yuh know what I mean? Mi nuh like likkle fast food dem, a nuh my ting dat, so. See if yuh can cook. A what time a now anyway? Half a 1. Bwoy, yuh sound strong, ma. Like yuh talk, yuh shout when yuh talk to mi. Yo, nuh throw it pon mi so. Differently though. But see if yuh can cook some food. Oh, differently from dat. Mi nah talk bout di food now. Mi a search mi pocket and mi realize seh mi have a, a nuh dis a pants mi did have on yesterday. So look like dat pants deh weh yuh coulda wash. Yuh wash, right? Yes. Oh, when yuh a wash di, no, one a mi pants, yuh nuh see one 10,000 inna it? Mi nuh see no 10,000, but mi did see one likkle 2,000. Mi put it down pon di dresser in deh. Alright then, dat sound good. Tek yuh 2 grand and go a shop. Buy two Tuff Crackers fi mi and buy two Lasco. So Leah can get when him get up, cause him love drink fi him Lasco, yuh know. And mi nuh know bout di lime. If yuh see no lime pon di road anyweh a sell, yuh buy some a lime too, cause mi da drink some lemonade and eat two a di crackers dem till yuh done cook. If yuh want, yuh can buy any likkle ting yuh see pon di road, dat food kind. Yuh know what I mean? And come up and cook. Cause mi hungry still, yuh know. Mi go look pon di dresser and mi nuh see no money. Mi nuh understand dat though. A mi and yuh and Leah alone deh yah so. How dat go? Mi nuh understand. Probably Leah tek it up and go ramp wid it, because she da ramp wid her dolly dem. Alright then, go look inna di dolly back pocket or anywhere, and see if yuh find it and mek mi know. I don't see it. Dat sound strange. Strange fi true. Because when mi go down inna town, yuh know, when mi do, mi draw a extra 10 grand fi seh, alright then, and put inna mi pocket, yuh know. When mi a tell yuh seh dat a nuh dis a pants, a next pants. So yuh seh pants, yuh seh wash, yuh seh 2 grand, so mi nuh understand. So then, yuh nuh have a card? Mi have mi card, yes, but wah dat mean, mi, wid di card? Mi have mi card, yeah. Gi mi, mek mi go mek di shopping fi di house Di house want things. But mi nuh trust people wid my card, yuh know. I go gi yuh my card now and mi nuh see yuh back again. Because woman have a tendency when dem gi dem things, yuh nuh see dem again. 'Cause I give my woman my eyesight, and from dat time I don't see her again, yuh know. So I go gi yuh di card and yuh run gone wid it. Mi nuh want nothing from yuh fi thief. Anyway, go get a shower and den mi send yuh inna town, 'cause yuh, right now, yuh nuh smell too handsome. Yuh know what I mean? So, get yuhself ready up and come and gi yuh di card. And tell him di password. Di pin. Yuh tek a pin number, yuh know. Yuh know dem tek pin number. Mi a idiot? Mi come fi card. Alright. Sit here. Alright, so. Alright, yeah man, but tek time, wi nuh draw too much off it. Draw only $10,000 and buy some things wid it, alright? Eh? Yuh know, draw only 10,000 off a card. Nuh draw more than dat. Alright. And don't check di balance pon it neither. Just draw weh yuh a draw and den mi card come back. Alright? Di pin number. Oh, 'cause yuh couldn't draw dollar out a it. But anyway, still. Alright now. Di pin number is 54508, right? Dat right. 5 45 08. Yeah. Alright. Mi gone. Alright, later. But wait, a idiot yuh tek mi fa? A four number deh pon one pin number. Ah, trouble, a trouble, man. Mi a see, mi know seh yuh a one smart likkle girl, yuh know, but just a test yuh. So hear mi seh now, it's 2835, right? 2835. Alright. I hope yuh right. Yeah man, yuh right, man. No worries, mi just a play this fi di first time, see if yuh have sense. But gwaan a road, man. Hurry up and come back, 'cause mi nuh waan late get up. Mi nuh waan think a something fi eat by di time get up. So mi haffi buy Lasco and some market same time too. So she can eat fast as she get up. Alright. Alright. Later. Alright, later. How dat? A Benjamin. Wah gwaan, mi general? Come inna yuh place, man. Yuh a talk bout? Wah gwaan? Well, mi tell yuh, a one link mi come link yuh fi find out how di new B a gwaan, how she a work. But yuh know seh she a gwaan good so far. Mi nah go complain. I don't see she a do nothing wrong, 'cause I can't really see her still. But she a tek care a mi daughter, and she a come, baby a complain, and she a sleep a lot, and she a sleep, come inna here, she a come normally disturb mi already, so. But she gone pick up some grocery down inna di town, yuh know, just gi her mi card fi draw some money. 'Cause some money weh deh, and di money get mix up, and but mi can't judge no one, 'cause weh eye nuh see, heart nuh leap, yuh know what I mean? So, it's a girl I can trust, fire. Yeah man, a good home she come from, man, a good girl, man. Look, I nuh trust people, 'cause di last woman mi seh mi love so much and give her mi sight, she gone lef I. Yuh know what I mean? So, mi nuh too trust people. Benji, yuh know mi, yuh know. Mi nuh too trust people. Man, a real talk, man. So. Yeah man, 'cause bwoy, mi a tell yuh seh things rough since yuh lose yuh sight. Mi a tell yuh seh, bredda, nothing nah too gwaan. I tell yuh, mi can't get no work. Yeah, I know weh yuh a seh, man. I nuh lose life though. Yuh know, so, weh mi a seh now? Memba I tell yuh seh fi try locate di same bredrin weh do di exchange wid vision fi love and things so. But I want she, him reverse it back, because dat sistren nuh fi have it so. She can have my sight and run up and down so inna di glorious life when it shoulda be with benefit of two of us. Yuh know what I mean? So, mi tell yuh fi mek it link. Wah gwaan wid it? Bwoy, mi hear seh him move, yuh know. Yeah man, mi hear seh him move. Weh place up past Red Ground go up, man, up a Tank Hill top, dem seh him move gone. Oh, Soursop level. Mi know weh yuh a talk, man. Yeah man. Yeah man, 'cause back inna di days, that's where I get my first likkle young girl, yuh know, mi a go a school, yuh know. Up dat way. Before di road cut, mi a tell yuh bout, yuh know, so nothing used to di morning. Long time. Yeah man, so it's a chat. We may have to mek a move, go try find him, 'cause mi need, can't live so. I can't tek no longer, 'cause look, likkle young sistren deh inna di place here, mi a tell yuh, it's my time. When she come cross, mi kinda feel her energy. Yuh know what I mean? Like her body warm. And I feel like I shoulda draw a likkle money and give her and see if I can get like warmness And I don't even know how di daughter look or anything. I never touch her wid a long stick or a short stick. But anyway, mi need fi get back mi sight, cause mi cyaan live so. Yuh know what I mean? Mi need fi see mi daughter grow too, same speed, yuh know what I mean? A true, man. A true, true. Mi know di ting, man. But tomorrow, tomorrow mi a mek yuh link, and then tomorrow mi just come fi yuh and wi go. Oh, baby. Yes? We have been together so long, a good while, and I'd like to do the right thing. Hello. Wah gwaan now, Jacqueline? Mi have something fi yuh sign yah so weh di teacher dem send. Fi Leah, fi online schooling. Oh, dem seh mi haffi sign something fi go pon school online? Yeah. See di something yah. Mi cyaan see it, yuh know, so mi cyaan see it. Come. Yuh haffi sign. Mi put yuh hand pon it, yuh a gwaan like yuh cyaan see. Gimme, gimme it still. But mi a pree though. Mi haffi go over it first. Go over it how? Yuh can see? Mi cyaan see, but just put it pon di table deh so. Mi cyaan read so good. Yuh want mi read it to yuh? No, nuh read it to mi. Put it pon over deh so, yuh see? Pon di table and one a di day dem. Cause mi nuh want she go back a school likkle bit yet, yuh hear? Mi nuh want she go back a school likkle, mi a gi her likkle time first. So put it over deh so, one a di day dem mi have time, mi go sign it. Nuh worry yuhself bout it, man. Mek yuh seh teeth and behave so strong. A who dat? A Benji. Forward I, forward in. So wah gwaan, I? Yuh know seh a link mi seh mi come link yuh, mek wi go mek a chat. Yeah, man, so yuh find di bredrin? Yeah, man, mi find him, man. Mi just seh that's why mi come link yuh seh mek wi go mek a chat. Cause mi just ask di sistren a while ago if yuh deh nowhere. Cause mi plan fi move yah now, cause it's about time yah now fi get back mi vision, yuh see? So mek wi go find di bredrin. Yuh ready? Yeah, man. Alright. Yeah, man. Sister! What's she name again, Jah? Benji. Yuh see di sistren now bout yah? No, sir, mi nuh see her. Wah yuh a do? A mi waan tell her seh mi a go touch road, yuh know, but when she nuh see mi, she know seh mi gone. Yeah, man. Wait, wait, wait. A weh yuh go? Mi nuh even did see when yuh go. Yeah, man, I try go deal wid something. Yo, Benji! Benji! Oh, weh she a gwaan? Ah, yo, tomorrow, yuh know, I. Ah, nuh seh a word. Nuh seh a word, mi general. A mi and Benji mek a move, man. Alright. So yuh know, daughter, I go inna di room, go hold a rest, because I go pon a journey a while ago. Mi a tell yuh seh di journey, it far. And di sun weh well hot, yuh know what I mean? So I kinda burn out likkle bit. It's 7 o'clock. Mi want yuh set yuh time fi 7 o'clock and fix up something fi I. If yuh want one likkle sandwich wid a likkle cup a tea, yuh know what I mean, a likkle mint tea or a likkle fever grass, whichever yuh have round deh. Yuh know what I mean? And wake mi up by 7 o'clock and mi have dat. Yuh know what I mean? So mi a go inna di bedroom, go hold a sleep. A who dat? A Jacqueline. I tell yuh not to wake mi up when mi a sleep, yuh know, Jacqueline. Yuh tell mi seh wake yuh up 7 o'clock. Oh, time fly fast. Sorry bout dat. Yuh know seh, nah, 7 o'clock come fast though. Weh yuh seh a gwaan now? Yuh ready fi eat? Yuh look bout something round deh? Yes. Alright, carry come now. Hold out yuh hand, see yuh food yah. And where is di contract? Di something fi Leah go a school, yuh want mi sign from when? Awo, awo. See it yah too. Mek mi get one pen. Here. Come mek mi help yuh, 'cause mi see yuh cyaan see. No, actually, I can see, I have perfect vision now. What? Yeah, man. Yuh want mi to sign a thing, sign over everything to yuh. And I will own nothing at all. Nothing will be here for Leah. Not only, everything is for yuh, for yuh. Hello, if yuh know, yuh know. Yuh lef out a di place now, yuh know. Right now, 'cause I will tek something and mash yuh up in here. Yuh hear mi? I nuh lick woman, yuh know, but I feel like I woulda broke yuh up, yuh know. So a dem a likkle nasty something yah yuh a gi man and a spit back inna it. All this time mi belly a hot mi. I don't realize seh a yuh a try poison mi and a try kill mi off wid di dirty germs yuhself. So how yuh fi a lick off spoon and spit back inna this, girl? Bwoy, babes, yuh mek mi happy, honestly. Mi like being around yuh, mi like when yuh tek care a mi. Yeah, I love you. So I will do anything to let you happy. Hold on, hold on. Mi feel like mi cyaan see. Babes? Huh? Mi cyaan see anything. What's wrong with you? Babe, mi never memba fi tell yuh seh, yuh know seh when before mi meet yuh, mi did deh wid one Rasta man, mi ex-boyfriend, and mi couldn't see, yuh know, and him come like him give mi him eyesight. But mi nuh know wah happen to mi yah now, 'cause mi cyaan see nothing. Okay, don't worry yourself. I will take care of you. So, Olivia. Yeah. A wah happen mek yuh cyaan see again? Yuh lose yuh sight again? Girl, yuh know seh mi blind again. Mi see seh yuh blind, 'cause lead di man lead yuh. A lead him lead yuh come yah. So a weh him deh? Wah yuh mean, weh him deh? A weh him deh? Di man gone, 'cause Olivia just nuh learn. So why him fi gone? Wah yuh mean, why him fi gone? Him want a blind woman? Hold on. Hold on pon wah? Call him fi mi deh. Call who? Yuh see, because yuh nuh listen. When yuh did blind, di Rasta did want yuh. Now di man wid di shiny chain gone bout him business. Yuh shoulda stay wid di Rasta. Rasta did love yuh fi all when yuh blind. But true because yuh cyaan see now, shiny chain ketch yuh eye, di man gone. Yuh know wah mi waan yuh do fi mi? Mi a waan yuh go look fi di Rasta. And please talk to him fi mi and tell him seh mi sorry. Mi sorry. I mean, yuh know seh di likkle eyesight deceive mi. Honestly, mi sorry, man. And mi love Rasta, yuh know. Rasta. Wah gwaan? Wah happen? There. Yuh get back yuh sight? Yeah, man, everything come back naturally, yuh know wah I mean? So mi glad fi yuh. Yeah. Yuh all a chop jelly. Yes. Get on mi sight and now I'm ready. Mi think seh mi need fi go up on di dating scene and now I think I'm gonna start dating again and try to live my life more different. Take things more slower. So are you single though? Now that mi know a likkle bit bout yuh from that time till now. Are you single? Yes, I am. I think we go out for dinner, yuh know? Sounds good. How does Friday sound? What time Friday? Friday, 8 o'clock. Yeah, man. Can make it.